Ашықәс ҿыц азы еиҳаракгьы анашана иазыԥшу ахәыҷқәа роуп. Дара рзы игәахәароуп аныҳәа аламҭалазы аҳамҭақәа анроуа. Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи алицеи-интернат иҭоу аҵаҩцәа рзы ҳтәыла ахәаахәҭра аглыхратә палата ахәмарга зцу ахаамыхаақәа ҳамҭас ирырҭеит. Ахәаахәҭра аглыхратә палата аусзуҩцәа иааргаз аҳамҭақәа 191 цыр ыҟоуп ашкол иҭоу зегьы рзы, аха ахаамыхаақәа ргарц инеиз ахԥатәи аԥшьбатәи аклассқәа рҵаҩцәа роуп, егьырҭ нас ирызшахоит. Ашкол хәыҷқәа ахаа бзиа ишырбо наҵшьуа, аҳамҭақәа рзаазгаз иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Ахаақәа бзиа збоит, иҭабуп. Иахьа ицқьоу, иҭышәынтәалам аҭагылазаашьа иалагӡаны иаҳзыҟашәҵаз адныҳәалара. Уи ҳара даара ҳгәы шьҭнахуеит. Ҳазҭаланы иҟоу 2021-тәи ашықәс ҿыц зегьы ҳзаанагааит, зегь раԥхьаӡа агәабзиара, аманшәалара, аҭынчра, иҭабуп идуӡӡаны. Изеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч. Ахәыҷқәа ашықәс ҿыц иазкны ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ари ашықәс даҽа шықәсык еиԥшхом, харантә аки-акиҳәа асаркьал еиԥш иааиуеит. Иааиуеит ашықәс ҿыц, насыԥ лаша аманы, ацқьареи азҳареи уцны, быжь-хак урхысны, быжь-мшынк урырны, быжь-еҵәак уаҳзылаԥханы ҽаанбзиала, ҽаанбзиала, ҽаанбзиала. Ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа Аҟәатәи алицеи-интернат иҭоу ахәыҷқәа есышықәса азҿлымҳара рырҭоит. Шәара шәыхьӡала, аҭаацәа рыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, избанзар аныҳәа ҳзеиҿыркааит. Есышықәса уажәааны, ижәдыруеит ашықәс ҿыц ҳшаԥылоз, ишымҩаԥаҳгоз, еиԥыларақәа шҳамаз, иҳазхьаԥшуаз шырацәаз, аха сынтәа аҭагылазаашьа злаҟалаз ала иҭабуп. Иара апалата зегьы алахәылацәа абри аҩыза апроект адгылара ахьарҭаз. Сгәы иаанагоит, ахәыҷқәагьы аҭаацәагьы агәалаҟазара хәыҷык ироуит ҳәа, аҳамҭақәа ануоу есымшагьы ибзиоуп. Есымша хықәкыс иҳамоу ахәыҷқәа рыбзазара, рҵара, рдырра рааӡара, уи зегьы адгылара ахьҳашәҭаз иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы. Ари агәыҳалалратә акциа атрадициак иаҩызахахьеит, уи хәышықәсоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Хықәкысгьы иамоуп ашықәс ҿыц азы ахәыҷқәа ргәы иаахәо аҳамҭақәа рзыҟаҵара. Егьырҭ ашықәсқәа раан ҳарҭ еизаҳгон ахәыҷқәа еиуеиԥшым Аԥсны араионқәа рҟынтә иааганы аныҳәа рзеиҿаҳкаауан, аҳамҭақәа раҳҭон. Аха иахьа абас еиԥш иҟоу ачымазара аҿкы аԥҟарақәа инрықәыршәаны аиҭанеиааирақәа хәыҷык ицәгьоуп. Убри азын ахәаахәҭра аглыхратә палата анапхгара иаӡбеит Аҭаара аинтернат, ирыдаҳныҳәалоит ахәыҷқәа абра зегьы аҵара зҵо, аха иахьа изыжәбо еиԥш, ҳазықәшәаз ахԥатәи аԥшьбатәи аклассқәа роуп. Ирыдаҳныҳәалоит, ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, аҵара мшарҵо, абри адунеи ачымазара иҟоу иниасны ахәыҷыжәлар зегьы аҭынчра рбо, абзиара рбо Анцәа иҟаиҵааит. Сынтәа ачымазара бааԥс иахҟьаны ари акциа мҽхакы ҭбаала амҩаԥгара залмыршахеит, аха убас шакәугьы ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа рус нарыгӡеит. Алицеи-интернат иҭоу ахәыҷқәа ашықәс ҿыц азы ргәалаҟазаара ашьҭыхра рылшеит, ахәыҷқәа аныҳәазы ҳамҭада иаанырмыжьит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.